Di black eh. Friend man ano sila. Iton ido. Di man gusto. Nakuntuyog dyaong kay Nag-iso. kalit mong pagtindog. Hawak ko ang beat. Black and Punchy Dog, our best friends. Best friend ka mo do, ha? Ha? An ina kay di man makigigaya. Haman ina. An ina na dato ra makaisog. Buntis an dihay ani naglibod. Black. Punchy Dog. Ka-cute gan ini sila duha. Mamuot ka. Azad to ba to ina, oh? Ayun yung mama cat. Ayun, umalis na. Ay! Si Mama Cat! Ayun. The winner is black. Yung mga tagbidaan. The winner is black na. Aray! Samok lagi. Ang mitsiza. The winner is black na. Kaya mga tagbidaan. Ah. Nanay, the winner is black.